A zi Awang Riame zai nangnui haimena je Zeme News ma nsa gu channel ge kelum de lei. Namai ge USA benai Russiame gu military power comparison, USA menai Russiame kakge chipaîme ge chaukiangna ne peranchi mei zai ndaibe country gu ne peranchi mei kacheube anui haimena pie gai ke lei. Chipau ziegene haimena je pietut kai ra hangge kiam gai de lei. Anui haimena chi ra hangge USA ne global rank ge railangbe ge lamui lei, zai pakenabe ge Russia ne lamui lei. Zai USA gu defense budget, USA gu defense budget ze 750 billions lamui lei, zai Russia gu defense budget 48 billions lamui lei. Zai USA gu President Joe Biden, zai Russia gu President Vladimir Putin ze kacheu de lei. Haimena ne chidau dui lei, US gu capital a Washington DC ze kacheu de lei, zai Russia gu capital a Moscow lei. Zai USA ge population ziemmena bamme pelane 332 millions lamui lei, zai Russia ge population ziemmena bambe pelane 146 and 79 millions lamui lei. Zai USA ge US gu active personnel bambe pelane lak 14 lamui lei, zai Russia ge active personnel bambe lak 10,300 lamui lei. Zai USA ge reserve personnel bambe pelane 8,70,000 lamui lei, zai Russia ge reserve personnel pelane bambe 20 lakhs lamui lei. Kahereibe gari, US ge combat tank bambe pelane 7368 lamui lei, zai Russia ge combat tank bambe pelane 21,921 lamui lei. Zai US gu armor vehicle, US gu armor vehicle pelane bambe 42,872 lamui lei, zai Russia gu armor vehicle pelane bambe 50,921 lamui lei. Zai MRAP, USA ge MRAP bambe pelane 10,758 lamui lei, zai Russia ge MRAP bambe pelane 10,862 lamui lei. Zai armor car, US ge armor car bambe pelane 72,632 lamui lei, zai Russia ge armor car bambe pelane 27,892 lamui lei. Zai total artillery, USA ge total artillery bambe pelane 2,367 lamui lei, zai Russia ge pelane bambe 11,981 lamui lei. Zai rocket projectors, USA ge rocket projector bambe pelane 2,271 lamui lei, zai Russia ge 4,032 lamui lei. Air Force, US gu USAF benai Russian gu Russian Air Force ne kakedak dai ra de lei. USA ge pelane aircraft bambe 13,368 lamui lei, zai Russia ge 4,206 lamui lei. Zai fighter aircraft, hereitewbe gari limbe USA ge pelane 2,621 lamui lei, zai Russia ge 921 lamui lei. Zai attack aircraft, USA ge attack aircraft bambe 2,993 lamui lei, zai Russia ge 1,496 lamui lei. Zai trainer aircraft, USA ge trainer aircraft bambe pelane 3,762 lamui, zai Russia ge 516 lamui lei. Zai helicopter, USA ge total helicopter bambe 5,671 lamui lei, zai Russia ge 1,567 lamui lei. Zai attack helicopter, USA ge attack helicopter bambe 1,167 lamui lei, zai Russia ge 621 lamui lei. Zai strategic bomber, USA ge strategic bomber bambe 138 lamui, zai Russia ge 135 lamui lei. Zai stealth bomber, USA ge stealth bomber bambe 20 lamui, zai Russia ge 5. Zai Awacs aircraft, USA ge Awacs aircraft bambe 43 lamui, zai Russia ge 56 lamui lei. Zai reconnaissance aircraft, USA ge reconnaissance aircraft bambe 147 lamui, zai Russia ge 33 lamui lei. Zai electronic warfare, USA ge electronic warfare bambe pelane 19 lamui, zai Russia ge sena lamui. Tanker aircraft, USA ge tanker aircraft 217 lamui, zai Russia ge 19 lamui. Zai transport aircraft, USA ge transport aircraft bambe pelane 1,271 lamui, zai Russia ge 471 lamui. Navy, United States Navy benai Russian Navy. Total naval asset kacheube USA ge bambe 52 lamui, zai Russia ge 621 lamui. Zai aircraft carrier, USA ge aircraft carrier gari limbe pungbe bambe 11 lamui, zai Russia ge kat lamui lei. Zai destroyer, USA ge destroyer bambe pelane 85 lamui, zai Russia ge destroyer bambe pelane 18 lamui lei. Aigene USA menai Russiame gu military power comparison tewba luai gai de lei. Zai aipaube sa keube ge sa maube zai sa nsianibe bam bana nangnui haimena ze comment ge comment tew gai ra hangge kiam gai de lei. Zai aipaube video kateleube ge pehî misongga tei gai nibe ziege nangnui haimena ze kanggia ze share, like, comment zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei. Aipaube video teleube ze pehî misongga tei zai hereu sang gai nibe ziegene. Zai nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Zai haimena ze kelum de lei.